Hai, jadi gue dikirimin satu keyboard yang pas gue nerima keyboard ini, impresi pertama gue itu adalah kayaknya ini keyboard bakalan mendobrak dunia per custom keyboardan gitu ya, terutama di budget. Keyboard ini tuh namanya EVE65 dari Swagkeys, yang dimana Swagkeys ini adalah salah satu vendor keyboard dari Korea yang dimana mereka ngejual banyak banget custom keyboard dari berbagai negara gitu ya. Dan produknya kebetulan gue nggak punya, sebenarnya punya satu, nanti baru gue tunjukin. Biasanya barang-barang Swagkeys yang gue pakai tuh keycaps ya. Keycapsnya tuh sering banget muncul di kalau misalkan gue lagi ada video keyboard custom gitu ya, gue rakit. Nah, gue pakai keyboardnya mereka tuh biasanya. Keycapnya mereka gitu. Dan ya mereka ngerilis si EVE65 ini baru banget juga dan udah dimasukin sama vendor Indonya Acit & Co. Nanti linknya kayak biasa bakal gue bantu taruh di bawah. Dan after mereka ngerilis si Transition Lite, kayaknya ini cukup sukses juga ya. Ini keyboard custom budgetnya mereka juga. Ini tuh harganya tuh cuma di sekitar sejutaan, kayaknya bahkan nggak nyampe 999 seinget gue gitu ya. Dan ini salah satu keyboard budgetnya mereka yang biasanya sebelumnya mereka ngebuat keyboard atau ngejual keyboard yang harganya tuh lumayan-lumayan ya gitu. Jadi buat entusias lah gitu intinya. Dan mereka sekarang mulai masuk ke budget termasuk si Transition Lite ini. Dan after ini mereka mencoba buat lebih agresif lagi dengan harga yang lebih gila lagi. Dan sekarang mengadaptasi layout 65% gitu. Jadi ya langsung aja gue bahas. Ini keyboardnya belum gue rakit juga nih, mau gue rakit sambil gue bikin script. Ya nanti bakalan gue bahas lebih lanjut. Switch-nya gue bakal pakai Gateron Raw. Ini harusnya sih cukup ya buat EVE. Oke, proses build-nya menurut gue cukup seamless ya, nggak susah, nggak dia bikin pusing juga. Jadi kalau kalian baru pertama kali rakit keyboard, harusnya sih ini nggak bikin pusing. Buat paket pembeliannya juga udah lengkap ya, tadi udah dapat semua yang diperluin buat ngerakit si keyboard ini, kayak Allen key, baut-baut, PCB, plate, daughterboard, terus foam-foaman. Itu semuanya udah ada ya. Yang perlu kalian beli itu cuman switch, keycaps, sama stabilizer karena dia custom keyboard barebone. Nah, buat opsi warnanya itu yang dimasukin sama Acit & Co sekarang itu tuh adalah versi yang warna white transparent kayak yang gue dapat ini. Dan sebenarnya ada warna baru banget yang si Swagkeys belum lama ini ngasih tahu, itu ada versi warna transparent black, orange, sama warna beige gitu. Dan semoga itu disusulin nanti sama Acit & Co karena Acit & Co itu vendor resminya buat region Indonesia. Nah, buat warna putihnya sendiri menurut gue warna putihnya ini unik banget karena transparent white-nya itu dia transparent white yang terang gitu, bukan yang frosted banget keruh gitu ya. Tapi ini lebih ke putih nyala gitu, jadi unik aja sih menurut gue buat versi warna putihnya. Desainnya simple banget, kalau dari atas sih nggak ada bedanya sama keyboard 65 biasa, cuman di bawahnya itu ada engraving EVE-nya, terus ada tulisan desain dari sisi desainernya, terus ada logo Swagkeys juga yang dimana overall semuanya kelihatan subtle banget, nggak mencolok menampar mata kalian gitu brandingnya. Terus selain itu di bagian samping side profile-nya itu dia pakai desain yang curve gitu ya, melengkung, dan gue suka banget sama melengkung kayak gini karena desain yang kotak banget menurut gue terlalu biasa gitu ya buat side profile. Dan di dekat USB-nya pun juga ada kayak logo smile-nya gitu ya di sini. Ini lumayan unik juga sih. Overall buat desain luarnya gue suka. Buat layoutnya dia 65% dan dia tuh nggak banyak pilihan multi layoutnya ya. Jadi dia tuh cuma bisa split backspace sama step caps lock doang. Dia nggak bisa pakai spacebar 7U buat jadi sangat layout. Dan kalau bisa sih sebenarnya ini bakal lebih mantep, tapi itu selera juga sebenarnya. Dan untuk PCB sendiri dia juga udah support sama VIA. Jadi untuk fitur customisasinya ini bakalan banyak banget, kalian bisa explore sendiri-sendiri aja. Gua nggak akan jelasin lebih banyak soal VIA karena itu super banyak. Terus tentu aja dia udah hot swap, udah south facing juga. Kalau keyboard dari Swagkeys sih sebenarnya gue nggak perlu nyebutin ya dia udah south facing apa belum, karena kayak udah otomatis ada. Tapi nggak apa-apa buat kalian, gue akan sebutin lagi. Nah, buat RGB-nya dia nggak perki, dia RGB-nya cuma ada di bagian bawah underglow. Dan kalau kalian nggak suka, kalian bisa matiin lewat VIA atau lewat kombinasi buttonnya. Oh ya, buat tebal PCB-nya dia tuh di 1,2 mili. Dan keep to note, buat kalian yang pengen beli stabilizer, pastiin stabilizer yang kalian beli itu support buat PCB 1,2 mili. Dan sebenarnya untuk stabilizer 1,6 mili itu juga bisa, karena di EVE ini dia udah di-includein sama Sims ya buat nge-support stabilizer 1,6 mili biar dia nggak ngegantung. Lanjut ya, buat internalnya dia pakai plate polikarbonat yang tidak ada flex cut-nya, dan untuk PCB-nya juga tidak ada flex cut-nya. Dan di sini sangat ketahuan bahwa Swagkeys sangat paham betul apa yang pengen mereka achieve. Jadi
Bukan seperti yang sembarangan ngasih flex card di plate sama PCB-nya yang mereka pun mungkin tidak tahu itu apa fungsinya. Buat mounting sistemnya dia gasket mount, dia bukan dual mounting kayak transition light yang bisa top sama gasket mount. Sebenarnya karena faktor perbedaan harga juga ya. Dan selain itu, dia material gasketnya itu dari silikon yang beda ketebalan antara atas sama bawahnya. Harusnya ini ada pengaruh dari sisi clearance dan output dari tapping feel yang dihasilkan sama si keyboardnya nanti. Terus total mounting point-nya itu ada 2 di bawah dan ada 4 di atas. Yang di atas itu ada 4, dia 2 kecil, 2 besar, gitu ya, 2 gede. Dan gue senang di pemilihan mereka di sini pakai cuman 2 mounting point doang di bagian bawahnya. Karena biasanya kalau yang mounting point-nya banyak nih, terutama di bagian spacebar itu feel-nya bakalan berasa lebih keras gitu. Cuman di sini karena cuma 2 di pojok-pojok, jadi spacebar-nya ini empuk dan mantep banget lah pokoknya. Buat konfigurasinya di sini gue pakai semua foam-nya ya, mulai dari PE foam, platform sampai ke cast foam, semuanya gue pakai. Dan selain itu untuk tapping feel-nya sendiri di sini gue suka banget. Dia tapping feel-nya soft tapi nggak overly soft dan dia bottom out-nya masih berasa banget. Jadi ketika jari kalian nyentuh ke bagian paling dalam dari si switch itu tuh berasa banget kita masih nyentuh ke sebuah permukaan. Karena kalau di sebuah keyboard yang overly soft gitu ya, kalau kita pencet sampai bawah itu tuh berasa terlalu empuk ya, terlalu kayak kita berasanya tuh kalau kita mencet tuh kayak lagi mencet bantal dan rasanya terlalu kedampen. Dan di sini nggak kayak gitu, sangat balance banget menurut gue dari sisi tapping feel-nya. Pokoknya mantep lah tapping feel-nya. Gue jarang banget suka sama tapping feel-nya foam board, tapi di sini gue bisa suka. Dan sejauh ini dari gue nge-review keyboard dulu sampai sekarang, gue sempat ngomong kalau gue itu nggak suka sama foam board. Dan gue juga sebenarnya masih ada foam board, masih punya. Ada yang gue beli, nggak gue review di sini. Ada yang gue review juga di sini. Dan gue bisa bilang dari dulu sampai sekarang, ini foam board yang gue bisa bilang ini keyboardnya enak lah pokoknya. Terus buat soundnya sendiri dengan konfigurasi gue ya, gue pakai Gateron Raw, pakai GMK Nautilus, terus stabilizer gue pakai TX yang 1,2 mili. Itu ngasih karakter suara yang clacky, tapi juga ngasih karakter suara yang kalau anak keyboard zaman sekarang bilang tuh ngasih suara yang poppy. Jadi clacky poppy. Dan gue, for some reason gue suka banget sama karakter suaranya. Kalian dengerin aja deh. Oh ya, buat koneksinya dia ini wired only, dan menurut gue ini masuk akal banget. Yang pertama dari sisi harga, build, dan semua yang dikasih di sini masuk akal banget. 500.000 kalau minta wireless menurut gue rada kebangetan juga. Dan ini masuk akal juga karena mengingat ini yang bikin itu Swekis gitu. Karena ya Swekis biasa terbiasa bikin keyboard-keyboard prestis yang dimana memang tidak ada koneksi wirelessnya juga. Keyboardnya mahal-mahal tuh tapi nggak ada wirelessnya. Karena memang marketnya mereka ya orang-orang antusias yang lebih memikirkan desainnya, terus juga tapping feel enak atau enggak, soundnya kayak gimana segala macam. Jadi ya makanya kenapa si EF65 dan bahkan Transition Lite yang kemarin pun juga tidak punya koneksi wireless. Dan gue pun juga sebagai keyboard entu ya, gue juga lebih suka keyboard gue wired aja karena lebih minim masalah daripada yang wireless. Gue udah sering ngomongin lah masalah-masalah keyboard wireless dan kayaknya gue nggak perlu ngomongin lagi lah soal ini. Dan ya gue senang banget karena vendor keyboard yang selama ini bikin keyboard-keyboard yang prestis gitu ya, sekarang tidak lagi gatekeeping dan sekarang mulai masuk juga ke market entry ya dengan ngeluarin si EF65 ini. Dan sebelumnya juga udah ada sebenarnya Transition Lite. Dan ya mereka juga desainnya cukup serius, bisa kelihatan juga karena mereka mikirin sedemikian rupa soal desainnya. Ini gue bukan ngomongin desain luarnya ya, tapi desain bagian internalnya pun supaya gimana caranya ini keyboard bisa ngasih output tapping feel yang nyaman banget dan ngasih sound yang oke juga gitu. Tidak sembarangan, oh ya plate-nya kita kasih flex cut, oh ya PCB kita kasih flex cut, tapi nggak tahu impact-nya apa, flex pun juga nggak kayak yang, ya kalian tau lah. Ini emang keyboard plastik, tapi percayalah sama gue udah lama banget di ranah keyboard ini. Dan gue bisa bilang bahwa keyboard aluminium itu tidak selalu lebih bagus daripada keyboard yang plastik. Dan udah banyak banget contohnya, kayak Tiger 80 Lite, mungkin kalian belum main keyboard. Terus juga ada namanya Shiori yang pada waktu itu di zaman itu di range harga yang sama dia itu bisa dibilang menurut gue lebih bagus daripada keyboard dengan layout sejenis dan harga yang sejenis juga pada waktu itu dibandingkan sama alunya. Dan pokoknya masih banyak lah contoh lain keyboard plastik yang bisa dibilang lebih enak daripada versi alunya ya, cuman nggak perlu gue sebutin semua. Dan paling yang terakhir apa ya, yang gue kurang suka atau hal yang gue nggak suka dari keyboard ini, paling satu ya,
itu adalah kabel daughterboard-nya. Tapi ini mungkin salah satu faktornya adalah karena keyboard yang ini yang gue punya, dia itu versi warna transparent white. Gue nggak tahu versi yang warna lain kayak gimana, tapi karena versi transparent white-nya ini putihnya putih terang, jadi kabel daughterboard-nya ini kelihatan jelas banget dan nggak ketutupan. Gue sih sempet dengar kalau si EF65 ini bakalan ngejual aksesori internal weight-nya secara terpisah nanti gitu, di bagian deket logonya sini. Cuman kayaknya nggak bakal nutupin si kabel daughterboard-nya juga. Dan paling itu ya yang gue kurang suka dari si keyboard ini, yaitu satu sisi lah yang gimana bikin keyboard ini jadi bisa dibilang kurang sedikit sempurna. Tapi sisanya ini keyboard enak, definitely gue bisa rekomendasiin ini keyboard karena harganya juga gila di 589.000 ya buat sebuah custom keyboard. Ini gokil. Gue saranin ambil ini kalau kalian lagi nyari keyboard 65% custom yang dimana kalian harus milih keycap switch sendiri atau stabilizer secara terpisah. Gue definitely bakalan rekomendasiin si EF65 ini selama dia masih available. Gue nggak tahu, semoga ini continuous ya si barang ini. Dan ya, gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal EF65. Seperti biasa, jangan lupa subscribe. Gue dari CTD, sampai jumpa di video berikutnya.